Yesu duqv benx baamh mienh, dongh corc duqv corc caux Zaangc Diex yiem jienv, duqv zueih nyungc-nyungc yaac zueih cuotv maanc muonc, duqv zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv njoux Ziouv muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh haic zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Se yie naaiv Maiv Guoqv oc, ih hnoi se nziouv nyei, hiuv duqv taux ndau wuov Guei Liemh fin-saeng nyei eix leiz jiez sin nziouv kouv ndongc haaix, taux yie fuqv fin-saeng jiez sin nziouv kouv ndongc haaix, ih zanc naaiv duqv zipv norm mueiz laah. Bun laai gorngv deix waac zipv deix fin-saeng mbuo oc laai. Oc, za'gengh oc, kaav fih hnangv nyei, za'gengh yie fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, za'gengh oc. Za'gengh mienh muoz doic dongh mangc jienv. Ih hnoi mbuo buo dauh guangc jienv yiem Janx-Taiv deic-bung horqc ndoqc gormx fungc aqv. Mbuo buo dauh yiem Meiv Guoqv oc, naaiv nor yie yietc dauh yie naaiv Taiv deic. Za'yie oc, za'yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo yietc zungv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih hnoi oc, mbuo buangh doic yiem naaiv 8 hlaax 15, 2025, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac mbuo nyei yietc dauh fin-saeng oc, yiem Janx-Zei deic-bung oc, Janx fin-saeng se maaih gong daaih mv duqv bieqc daaih, mv baac maaih yie mbuo biei dauh oc, bieqc naaiv daaih buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz aac, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, aengx chia sẻ fungx bun mbuo nyei yietc zungv jiu-baang doic duqv maaih buonc oc, duqv bieqc daaih juangc jienv mangc oc, mangc mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Liuz lengc jeiv nyei yiem mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou oc, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv mingh. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix yiem naaiv nzunc mbuo hoqc nyei hoc-dauh se gorngv taux daux gaux nyiemc zuangx mienh nyei zuiz oc. Liuz yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou oc. Nor mienh muoz nor mbuo chia sẻ oc, fai fungx zatv fungx bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv juangc jienv oc, mangc oc, gorx-kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun taux mienh muoz yietc zungv. Lengc jeiv nor, yiem naaiv zanc yiem naaiv Meiv Guoqv nor, zorqv yietv taux Meiv Guoqv mienh muoz, dongh nduov wuov jiez sin nziouv deix oc, jiez sin nziouv deix. Naaiv yie bieqc hiuv taux jiez sin nziouv se mv bung naaiv haaix, ih zanc naaiv haaix zungv maiv nangc nzangc lorqc. Haiz nduov wuov hmuangx bueix njormh hmuangx nyei, buangh mienh muoz la'haaix yietc zungv yiem naaiv mienh muoz camv haic. Laaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, nduov wuov yiem Meiv Guoqv mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh muangx dienx taaih ndongc naaiv camv. Za'gengh maaih mienh muoz muangx dienx taaih za'gengh camv haic. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv nduov wuov yiem nduov wuov Janx-Zei deic-bung muangx dienx taaih gauh camv. Daaih taux mv bung za'gengh buangh mienh muangx dienx taaih, jangx hnyouv muangx dienx taaih camv haic. Naaiv baac norm ziangh hoc laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv mienh muoz, dongh nduov wuov bungx jorm fai jorm hnyouv gan jienv muangx dienx taaih yaac gorngv taux ziex dauh fin-saeng dongh nduov wuov orn hnyouv ninh mbuo, maaih deix mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh yaac muangx, naaiv gengh a'hneiv zipv lengc jeiv nyei, dongh gaengh duqv sienx Ziouv deix, mv gaengh duqv zipv Ziouv deix, muangx dienx taaih. Naaiv maaih ziex dauh cing muangx dienx taaih haiz hnyouv haic, laengz zingh duqv buangh mienh muoz camv haic. Mienh yaac hiuv duqv aav laai camv gorx laah, hiuv duqv meih aav laai camv gorx. Laah mienh laaic duqv meih nduov wuov hnangv wuov dauh yie dongh aiv wuov dauh nor, hnamv daaih nqaang dorngc mi'aqv orqc. Mienh muoz-doqv mbuox deix mienh muoz, weic zuqc maaih ziex dauh gorngv, O, yie laaic duqv meih aiv nyei naaic, meih hnangv naaic niaa nor. Ninh gorngv mbuox, Yie laaic duqv aav laai gauh hnangv meih nor, m'ziex aav laai gauh hnangv yiem, mbuo laaic duqv mbuo za'gengh buatc aav laai, aav laai gauh hnangv yiem. Hnangv naaiv nor zuov ih hnyangx ga'kaeqv mingh liuz, mangc liuz ga'kaeqv zuov dih hnyangx yie mingh maah, hnangv naaiv nor. Zuov dih hnyangx yie mingh liuz mangc gaax yie hlang fai aiv orqc, lunx fai gox. Orqc, naaiv nor se laengz zingh, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dauh muoz, mv gunv laengz jeiv hnangv ga'kaeqv gorngv nor, yiem Meiv Guoqv orqc, meih mbuo yietc zungv dauh dauh gengh jorm hnyouv nyei zinh muangx jienv dienx taaih orqc, hnangv naaiv nor. Mv gunv yiem naaiv lungh ndorm zanc, yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc se aqc bun meih mbuo jiez sin nziouv, mv baac nqa'haav nqaang meih mbuo manc-manc aengx nzuonx daaih zinh muangx Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yaac mv zeiz Meiv Guoqv hnangv orqc, Taiv Guoqv fai Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, norm-norm dorngx, dongh mbuo Iu-Mienh duqv bieqc daaih, mv gunv sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh zinh jienv dienx taaih. Hnangv nor mienh muoz, weic maaih wuic kaeqv mingh Meiv Guoqv caux jienv koi wuic liuz, mbuo yaac duqv ziux deix yiem wuic nyei orqc, yiem wuov Meiv Guoqv nyei wuic orqc, domh zuangx wuic, hmuangv doic wuic, liuz yie naaic aengx duqv hoqc deix wuov dienx taaih buangv 30 hnyangx hnamv daaih maaih camv nyungc nyei dongh fin-saeng mbuo oix juangc jienv jiu tong gorngv waac orqc, buangh deix doic. Hnangv naaiv nor, bun qangx oc, fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac mangc gaax jiex daaih maaih deix hnyungv jauv-louc fai i norm leiz-baaix mv duqv buangh doic yiem fuqv fin-saeng. Orv, wuov gengh haiz hnangv deix lauh deix aqv orqc, duqv buangh meih mbuo. Wuov leiz-baaix luoqc se wuov cuotv jauv nzuonx America deic-bung, wuov yaac cuotv zaqc, mv haih duqv cuotv dienx taaih kaeqv fin-saeng jauv ziangh hoc. Liuz jiex daaih norm leiz-baaix yaac doix jienv ndau wuov yie mbuo mingh wuic, yiem 30 hnyangx, houx 30 hnyangx nyei wuic, yiem California. Naaiv yaac fih hnangv nyei ndau wuov, maiv duqv maaih qangx cuotv. Mv baac Laengz zingh Tin-Hungh bun wuov kaeqv fin-saeng duqv tengx yie mbuo ziux fangx daaih bungx cuotv naaiv wuov dienx taaih bun mienh muoz duqv buatc jienv. Gengh orn-lorqc haic duqv wuov kaeqv fin-saeng daaih juangc jienv koi wuic ih hnyangx yiem naaiv Meigaa deic-bung, yaac duqv muangx taux dienx taaih koi yie mbuo nyei m'zing duqv buatc taux Tin-Hungh nyei gong yiem dienx taaih, yiem ziex norm dorngx, yiem ziex nyungc waac. Laengz jeiv nyei mbuo Iu-Mienh duqv Tin-Hungh duqv longc naaiv dienx taaih nyei jauv aengx bun mienh duqv haiz kuv fienx. Hnoi-hnoi maaih mienh zimh muangx Tin-Hungh nyei jauv-louc yiem dienx taaih, bun mbuo buatc taux gorngv, se gorngv mbuo mangc jienv mbuo ganh nyei dorngx nor, mv nangc maaih dorngx a'hneiv haic, fai a'hneiv zoqc deix. Mv baac mbuo aengx mangc gauh jangv deix Tin-Hungh zoux gong yiem gormx lungh ndiev naaiv gengh buatc dorngx, buatc Tin-Hungh zoux gong camv haic nyei, fingx mbuo nyei hnyouv jiez daaih, zoux bun mbuo haih jorm hnyouv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, aengx duqv muangx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv norm yie mbuo nyei wuic nyei hoc dauh gorngv taux jorm hnyouv jiez daaih oc. Se ndau wuov duqv haiz อาจารย์สมยศ zunh doz gengh ndau wuov benx Tin-Hungh nyei waac dongh wuov tengx mbuo fingx, tengx mbuo jorm hnyouv, tengx mbuo za'gengh zieqv taux mbuo dorngc nyei jauv, dongh wuov benx fin-saeng oc, mv za'gengh longc hnyouv mbenc Ging-Sou, benx fin-saeng mv za'gengh jorm hnyouv taux hnangv E^saa^laa nor. E^saa^laa ninh yiem E^saa^laa da'7 zaang da'10 yiemc wuov oc, gorngv taux gorngv E^saa^laa naaic, ndau wuov jorm hnyouv hoqc Ging-Sou, liuz aengx ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz aengx njaaux mienh camv hiuv Ging-Sou oc. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc zuotc ninh nyei nyungc nzuonx daaih, ziex dauh fin-saeng zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong oc, maaih hnyouv taaih Ging-Sou, mv mangc piex Ging-Sou, liuz aengx oix bun mienh camv, mbuo ganh nyei maengc yaac longc jienv taux Ging-Sou, liuz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz aengx njaaux ganh dauh hiuv Ging-Sou. Se haiz gengh tengx duqv camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac maaih mienh mingh wuic camv oc, ih hnyangx 500 lengh, benx nduov hnangv jangx camv jiex wuov hnyangx nyei wuic. Hnangv naaic se laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnyangx nyei hmuangv doic nyei wuic yiem Meiv Guoqv oc, gengh maaih mienh jorm hnyouv nyei duqv caux jienv mingh koi wuic oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mv zeiz koi liuz jorm nyei mingh mangc Taiv deic nyei fin-saeng hnangv, oix zuqc hoqc liuz jorm hnyouv nzuonx mingh aengx longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor mv zeiz mingh mangc mienh, mv zeiz mingh buangh doic, mv zeiz mingh nauz nyitc hnangv, mv baac mingh hoqc liuz ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se gengh longc jienv haic orqc. Gu'lienh fin-saeng aac, hnangv nor maaih deix hnyungv kuv waac daaih buangh yie mbuo fai oc? Se a'hneiv gauh lorqc liuz, yie louc jangx taux yie ganh nduov ndoqc yiem Meiv Guoqv nzunc hnoi, fin-saeng ceng ganh nduov ndoqc wuov louh meih, yie mbuo buo dauh duqv juangc naaiv. A'hneiv gauh duqv buangh nduov wuov naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng duqv daaih taux yie mbuo naaiv yaac juangc jienv bieqc wuic hnangv jangx Yauh Fuqv fin-saeng gorngv nor, za'gengh a'hneiv haic nduov wuov duqv juangc jienv zoux gong yaac buatc ziex dauh mienh muoz-doic muangx mbuo nyei dienx taaih nyei yaac duqv caux jienv mingh naaiv za'gengh a'hneiv gauh. Laengz zingh gauh lorqc Tin-Hungh, nyungc-nyungc za'gengh longx haic liuz korv-fiqv nyei, mienh muoz-doic camv nyei feix duqv aengx haih duqv daaih, dongh mbuo yietc zungv bieqc naaiv nyei duqv daaih bun ninh 1000 lengh nyei, 2000 fai nyungc orqc nor za'gengh mv hiuv duqv ndongc haaix nyei nauz nyei mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv jiex daaih nyei naaiv za'gengh a'hneiv haic. Yaac se longx nyungc-nyungc longx nyei, yie mbuo ganh yaac longx nyei, hnamv jienv mienh muoz-doic dauh dauh yiem naaiv bieqc mbuo nyei dienx taaih naaiv yaac longx nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laah ndau wuov norm wuic za'gengh buatc mienh daaih wuic camv. Nor, yie ganh nyei buonc nor, tov zuiz mienh muoz weic zuqc yie zuqc caux ndau wuov Hanc Dorngh i dauh ziux cuotv dienx taaih nyei, tiux mingh tiux daaih, tiux mingh tiux daaih nyei. Weic zuqc yiem nyei dorngx naaic ninh hnangv gorngv yiem wuov lomc orqc, yiem wuov camp, yiem wuov lomc. Liuz nor, jaa-sic hnyouv nor ninh aqc nyei, la'haaix nyei douz nyei jauv la'haaix yaac haiz njang, njang maiv nangc gaux weic zuqc yiem naaiv lomc mv zeiz gorngv domh njang. Mv baac se buatc se Tin-Hungh dorh jienv zuqc ziux cuotv. Hanc Dorngh youz nor ninh za'gengh zoux gong kouv nyei, ninh nor ziux cuotv bun mienh muoz duqv mangc, Gorngv mv nangc doix ziangh hoc mbuo nyei Taiv deic se benx zuqc lungh muonz mingh mv baac buatc mienh mangc camv nyei ziex dauh, se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh maaih i dauh youz, maaih i dauh youz dorh jienv ninh mbuo nyei internet mingh, ninh mbuo nyei Starlink wuov, dorh jienv mingh, za'gengh tengx duqv camv haic. Mv deix i dauh youz za'gengh bangc norm ziangh hoc laengz zingh, wuov hnoi nyauv daaih mv duqv laengz zingh ninh. Ninh dorh jienv ninh nyei Starlink internet dongh wuov yiem ดาวเทียม wuov, ninh nor dorh jienv mingh baqv jienv huaav, huaav wuic naaic zoux bun wuov fangx la'haaix qiex haaix cuotv dienx taaih duqv nyei. Mv deix maaih deix youz dorh nor, yie mbuo maiv jaa-sic maiv jauv zoux aqv. Liuz nor haiz gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Yie gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, o, gengh se duqv norm daaih yiem jienv Taiv deic baqv jienv aqv laaix, ndau biauv hlen naaiv longx haic laah. Liuz mingh taux jiex mbong, mingh taux jiex mbong wuov jiex mbaiv jiex lomc haaix ndau yaac baqv jienv naaiv gengh bungx cuotv dienx taaih duqv nyei. Naaiv haiz buatc mbuo longc norm jaa-sic naaic Taiv deic maiv maaih, za'gengh buatc yaauc gorx laah. Meih oix zuqc daux gaux, daux gaux daaih dangh mbuo maaih norm mingh baqv jiex mbong, mingh taux jiex mbong haaix ndau mbuo yaac baqv jienv norm daaih bungx cuotv duqv lorqc. Laengz zingh, laengz zingh camv. Laengz zingh mienh muoz camv camv dongh wuov maiv ziangh hoc duqv taux dauh dauh gorngv waac. Dauh baav nor oix zuqc nzuonx jiu-baang daaih se daaih buangh doic laah. Weic zuqc norm ziangh hoc naaic mienh ba'laqc camv haic. Yie ganh nyei gong yaac tiux mingh tiux daaih, tiux mingh tiux daaih nyei nor, mv duqv caux mienh muoz gorngv waac ziex dauh. Muangx dienx taaih mienh camv nor, baac norm ziangh hoc tov zuiz aqv. Liuz nor mangc gaax nqa'haav hingv aengx duqv buangh doic. Laengz zingh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih nyungc-nyungc nyei qangx dongh mbuo duqv gapv jienv juangc jienv, mv gunv juangc jienv koi wuic fai, mv gunv mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem Meiv Guoqv maaih wuic fai, fai yiem mbuo nyei Janx-Zei Guoqv maaih wuic maaih hnyouv fai, yiem Laauv Guoqv oc, yiem Taiv Guoqv fai yiem norm-norm dorngx mbuo zanc-zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ziux goux beu dorh jienv mbuo. Naaiv nor, ndaangc mbuo oix borqv jienv mbuo nyei gong-bou yiem ih muonz nyei oc gong-bou, yaac fuqv fin-saeng oix dorh mbuo njaaux Ging-Sou. Guv liemh fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux weic i norm hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh se mbuo buatc taux jiex daaih yiem mungv naan oc, wuom yiemx, mv baac ih hnoi mv deix ih ziex hnoi nor buatc wuov Nzaalai Saengv oc, wuom yaac yiemx oc, buatc ninh mbuo ziux cuotv fangx daaih, fongc jiem mbuo yietc zungv oc maaih ziex dauh ziex norm jiu-baang oc, dongh leiz-baaix dorngh zuqc wuom yiemx nyei laangz. Hnangv naaic nor mbuo daux gaux weic deix mienh muoz oc, mienh muoz. Mienh muoz mbuo yiem naaic Nzaalai fai yiem naaic zuqc wuom yiemx nyei dorngx nor, mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc jiu tong daaih mbuox yie mbuo oc. Gorngv wuom haaix hnangv fai, hnangv haaix nor fai se mborqv nzaangc jiu tong deix bun mbuo hiuv oc. Liuz da'nyeic norm hoc-dauh oc, daux gaux weic deix oc, yaac fuqv fin-saeng nyei maa yiem wuov maaic lomh yien naaiv Taiv deic naaiv oc. Wuov fin-saeng naaiv deix i ziex hnoi fin-saeng nzuonx Meiv Guoqv mingh liuz, wuov fin-saeng nyei maa yiem naaiv Taiv deic yaac mv nangc longx oc. Hnangv naaic nor, tov daux gaux weic oc naaiv fin-saeng nyei maa haih longx faaux oc, weic mv deix camv. Fin-saeng yaac aengx yiem Meiv Guoqv lauh nyei taux 11 hlaax mingh oc, se duqv daux nqaang. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh dorh zorc yaac orn hnyouv yaac fuqv fin-saeng nyei maa oc. Liuz aengx caux jienv ih muonz mbuo nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh oc, dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hnangv naaic nor, juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng daux gaux weic oc. Naaiv mbuo daux gaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Meih ganh longx haic. Yie mbuo ih ndorm aengx yietc zungv duqv gapv zunv yiem naaiv Facebook lo haaix juangc jienv daux gaux tov Ziouv, juangc jienv naaiv dangh duqv muangx Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo haih caux Ziouv jiu tong, lorz Ziouv yangh daux gaux nyei jauv, nyiemc zuiz nyei jauv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv aac, meih ganh dongh wuov maaih qaqv maaih njang-laangc, dongh korv-lienh yie mbuo nyei Ziouv, muangx yie mbuo zuiz-mienh nyei waac, yie mbuo dor-ziec meih oc. Ziouv aac, ih zanc naaiv oix tov Ziouv tengx jienv Nzaalai nyei mienh muoz-doic, wuom-yiemx lo haaix, nyauv kouv aqc nyei qangx, Ziouv, mbiungc yaac meih ganh zeix daaih, meih ganh bun njiec daaih. Wuom-hlo faix se meih ganh bun njiec daaih, Ziouv aac. Se gorngv horpc meih nyei Tin-Hungh nor, horpc meih nyei hnyouv nor, ninh mbuo tov meih bun tengx deix mbiungc, aengx duih zoqc deix bun wuom hapv bun nduov mienh muoz-doic mv zuqc wuom-yiemx nyei jauv kouv, Ziouv aac. Yie mbuo zanc-zanc jangx taux meih nyei en, meih nyei hnamv, ziux goux yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc, Ziouv zungv ziux goux jienv nyei. Ziouv aac, hnangv naaiv tov meih oc, tengx ninh mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh buonc-buonc dongh buangh deix nyauv aqc nyei jauv, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Dor ziepc Ziouv nyei en. Ih zanc yie mbuo aengx da'nyeic kang se taux naaiv Yauh Fuqv fin-saeng nyei maa yiem mingh domh miangh naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh fih hnangv nyei. Ninh mbuo hnoi Yauh Fuqv fin-saeng yiem jienv Taiv deic nyei ziangh hoc ninh yaac longx, mv baac mv deix ih zanc hnoi ninh yaac nangc kuh yiem Ziouv. Ninh yaac benx mienh gox mienh, mv baac Ziouv ganh hiuv duqv ninh nyei sin, ninh nyei baengc hnangv haaix nor. Tov Ziouv tengx ninh oc, orn ninh nyei hnyouv, tengx ninh mv dungx nzauh. Liuz aeqv, horpc Ziouv nyei za'eix yaac tov Ziouv ganh aengx tengx ninh haih duqv kuh yiem nyei. Zuov jienv Yauh Fuqv fin-saeng dinh hnoi gong ziangx bungx haih duqv nzuonx mingh goux ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Ziouv aac. Aengx nziex maaih deix dongh mv duqv fiev njiec naaiv, ninh mbuo yaac qiemx daux gaux, mv gunv maaih baengc fai maaih sic fai hiuv Ziouv nyei jauv-louc qiemx cong-mengh fai, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh meih oc, yaac mv la'kuqv tengx jienv Yauh Fuqv fin-saeng ih ndorm njaaux yie mbuo nyei jauv. Tov tengx jienv wuov ninh yaac haih duqv Ziouv nyei waac ganh yangh ninh daaih, ninh bun njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh koi yie mbuo nyei hnyouv, ging hnyouv zipv jienv muangx Ziouv nyei waac oc. Yie mbuo dor ziepc Ziouv aqv. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng orqc, duqv daux gaux weic naaiv deix zungv mienh muoz dongh qiemx zuqc nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx yaac nziex jienv orqc. Mienh muoz, mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz Ging-Sou orqc. Oix bun mienh camv duqv juangc jienv ndau wuov aengx hoqc borqv mingh ndau wuov Caan Fin fin-saeng duqv jiex daaih duqv njaaux taux orqc, se I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv mingh zoux nouh yiem ndau wuov zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung oc, weic zuqc ninh mbuo zuiz Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo zuqc zoux nouh taux 70 hnyangx. Buangv 70 hnyangx, aengx jienv Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc aqv, ndau wuov ninh mbuo duqv nzuonx mingh ceix ninh mbuo nyei deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh muangx ninh mbuo daux gaux waac liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh duqv bun Sailatv Hungh Diex mbuo ndau wuov nqoi nzuih bun ninh mbuo nzuonx mingh ceix ninh mbuo deic-bung. Mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo nzuonx ceix deic-bung se maaih buo baan mienh nzuonx oc. Da'yietv baan se benx ndau wuov Se^lu^mbaa^mbel, benx ndau wuov Sailatv Hungh Diex nyei ziangh hoc, dorh jienv I^saa^laa^en nzuonx mingh ceix singx dinc, ceix singx dinc dongh wuov Mbaa^mbi^lon Hungh, dongh Tin-Hungh mborqv njaaux ziangh hoc wuov Mbaa^mbi^lon Hungh mingh zorqv singx dinc dongh Saa^lo^morn ceix daaih wuov, mborqv waaic nzengc liuz, luv ninh mbuo nyei jiem la'haaix daaih Mbaa^mbi^lon. Mv baac nqa'haav taux naaiv dauh Sailatv Hungh Diex, Tin-Hungh aengx ndau wuov tiuv Sailatv Hungh Diex nyei hnyouv nqoi nzuih bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix ninh mbuo singx dinc. Daauh baan se benx naaiv Se^lu^mbaa^mbel dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix singx dinc oc. Nzunc hnoi da'nyeic baan, da'nyeic baan dongh wuov mbuo hoqc jienv naaiv se benx ndau wuov E^saa^laa oc. E^saa^laa se benx yietc dauh ndau wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh, benx sai mienh, sai mienh. Mv baac E^saa^laa benx ndau wuov sai mienh dongh wuov za'gengh ninh mingh nyei ziangh hoc daaih ninh mingh zoux nouh yiem ndau wuov Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc, ninh haih daaih mingh ndau wuov caux lunx fai zungv caux yiem wuov cuotv seix mv hiuv, mv baac ndau wuov ninh gengh benx yietc dauh ndau wuov hnamv Tin-Hungh. Yiem E^saa^laa da'7 zaang da'10 yiemc gorngv taux gorngv E^saa^laa naaic jorm hnyouv hoqc Ging-Sou. Liuz aeqv, ninh gengh taaih haic Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv hoqc Ging-Sou. Liuz aengx gorngv taux gorngv ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz zoux. Liuz da'faam, ninh aengx njaaux ganh dauh I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv gengh buatc taux gorngv ndau wuov ninh gengh benx dauh hnamv Tin-Hungh. Weic naaiv ndau wuov Tin-Hungh cingx daaih bun ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Liuz aeqv, hungh diex nqoi hnyouv, An^taa^saa^setv hungh diex yaac nqoi hnyouv bun ninh ndau wuov dengv jienv ninh, bun jiem, bun nyaanh, bun nyungc-nyungc dongh ninh qiemx longc nyei, aengx bun I^saa^laa^en Mienh, bun ndau wuov Janx, Mbaa^mbi^lon Janx, Persie Janx, ndau wuov tuix nyungc-nyungc jiem nyaanh dongh wuov ninh mbuo dorh mingh wuov, dorh nzuonx mingh hietv singx dinc, dongh wuov Se^lu^mbaa^mbel ceix ziangx nyei singx dinc. Hnangv naaic ndau wuov Tin-Hungh weic oix bun E^saa^laa nzuonx mingh njaaux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mv daan Tin-Hungh hnangv, mbuo buatc taux gorngv hungh diex, Janx nyei hungh diex, yaac jaa waac E^saa^laa gorngv, meih nzuonx mingh meih zuqc njaaux Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic nor, ndau wuov Janx ndau wuov dongh mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei yaac paaiv waac gorngv heuc Se^lu^mbaa^mbel, E^saa^laa nzuonx mingh njaaux baeqc fingx, ndau wuov gan Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv haaix dauh mv gan zungv, ndau wuov hungh jaa naaic ndau wuov maaih leiz dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh buatc benx ih norm qangx gengh longx haic. Mv baac mv gunv hnangv naaic, mv gunv hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv maiv lauh hnangv, I^saa^laa^en Mienh aengx mv muangx waac. Tin-Hungh mbuox ziangx ninh mbuo gorngv mbuo yiem jienv naaic heuc ninh mbuo mv dungx bun ninh mbuo fu'jueiv fun-faqv, mv dungx bun ninh mbuo nyei mienh mingh longc Janx zoux auv, weic zuqc ninh mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, mv horpc zuqc mingh dorh dongh wuov buoqc zaangc mienv baaix miuc-fangx nyei mienh daaih zoux auv zoux mbuangz, liuz fai mingh dorng jaa caux ninh mbuo, weic zuqc aengx dorh jienv la'hlopv nyei jauv bieqc daaih yiem ndau wuov I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx qangx nor, ninh mbuo mv muangx waac. Mv muangx waac nor, mbuo buatc taux dongh wuov da'juov zaang wuov dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix, ndau wuov zanc fin fin-saeng duqv gorngv benx ndaangc wuov norm leiz-baaix wuov, gorngv taux gorngv Se^lu^mbaa^mbel se daaih oix zuqc hnyouv mun, faapv jienv ndau wuov singx dinc nyei biauv gaengh ndaangc, yiem wuov nyiemv daux gaux tov Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Ninh ganh ninh zungv mv duqv zoux, mv baac weic zuqc yietc zungv I^saa^laa^en Mienh yiem ninh nyei ndau wuov Tin-Hungh jiu bun ninh liuc leiz, jiu bun ninh goux, jiu bun ninh dorh. Hnangv naaic, ninh buatc liuz deix I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh gengh hnyouv mun haic. Ninh gengh ndau wuov hiuv duqv gorngv naaiv aqv, aengx benx yietc nzunc aqv, ndau wuov Tin-Hungh koi qangx bun mbuo duqv nzuonx daaih. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Janx nyei hungh diex bun mbuo duqv nzuonx daaih, mv baac mbuo aengx hnangv nor, ndau wuov ziqc zuiz Tin-Hungh aqv, aengx dorngc Tin-Hungh, aengx mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Mv gunv ninh njaaux ndau haaix camv, mv gunv ninh jorm hnyouv ndau haaix, zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc gorngv ninh naaic lo taaih Ging-Sou, taaih Tin-Hungh nyei leiz, mv baac ninh mbuo yaac mv longc, aengx mingh dorng jaa caux Janx. Hnangv naaic cingx daaih yiem da'juov zaang jienv daaih buatc ndau wuov E^saa^laa daux gaux, daux gaux kouv haic, hnyouv mun haic, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz ndau wuov daaih taux da'10 zaang se ih hnoi dongh mbuo hoqc naaiv aqv, taux da'10 zaang se dongh mbuo hoqc taux naaiv aqv. Ndau wuov E^saa^laa duqv, mbuo mangc gaax oc, E^saa^laa duqv nyiemc zuiz, nyiemc zuangx mienh nyei zuiz yiem da'10 zaang. Ndau wuov da'1 yiemc gorngv, E^saa^laa yiem Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mbaapv njiec ndau, nyiemv jienv daux gaux nyiemc zuiz wuov zanc, maaih I^saa^laa^en Mienh m'jangc m'sieqv caux fu'jueiv camv nyei daaih gapv zunv yiem ninh wuov. Ninh mbuo yietc zungv nyiemv duqv hnyouv mun haic. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ndau wuov weic E^saa^laa yiem da'juov zaang wuov daaih mbuo buatc taux ninh nyiemv nyiemc zuiz mbaapv njiec ndau, zei maiv nyanc haaix nyungc, benx yietc dauh bieiv dongh wuov hnamv haic baeqc fingx. Ninh daux gaux nyei waac zoux bun ndau wuov Tin-Hungh zoux gong bun I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv mau njiec daaih bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zuiz, yaac daaih taux juangc jienv E^saa^laa nyiemv, weic zuqc zoux bieiv nyei mienh jorm hnyouv, ging hnyouv, buatc zuiz liuz aeqv, daux gaux caux Tin-Hungh, yaac zoux bun baeqc fingx yaac ndau wuov bun Singx Lingh zoux gong yiem baeqc fingx nyei hnyouv yaac haih duqv daaih caux jienv zieqv duqv ninh mbuo nyei zuiz, caux jienv nyiemv. Naaiv se gengh benx yietc norm nyungc zeiv longx nyei. Mbuo zoux bieiv nyei mienh naaiv oc, mbuo ndau wuov gorngv mbuo ganh mangc buatc haaix nyungc dorngc Tin-Hungh horpc zuqc jiez gorn yiem mbuo ganh mi'aqv, yiem mbuo zoux bieiv nyei mienh ndaangc. Liuz mbuo zoux bieiv nyei mienh hiuv duqv ndau wuov zieqv duqv taux zuiz daaih fatv, zuiz gunv mbuo, mborqv njaaux nyei jauv daaih fatv, hiuang hienv nyei jauv daaih fatv nor, mbuo Tin-Hungh oix bun mbuo zoux bieiv nyei mienh zieqv duqv ndaangc, bun mbuo nyiemc zuiz, bun mbuo daux gaux liuz, cingx daaih haih duqv ndau wuov naaic norm cau fim, naaic norm nzauh heix taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv cingx daaih haih mingh taux baeqc fingx jienv. Se gorngv zoux bieiv nyei mienh, mv guenx mv goux, mbuo yaac buatc ndau wuov mbuo baeqc fingx gauh maiv haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo se buatc taux gorngv naaiv se benx norm dorngx, norm-norm dorngx zanc-zanc dongh Tin-Hungh zoux gong fingx daaih wuov naaic, yiem zoux bieiv nyei mienh ndau wuov haih zieqv duqv zuiz, liuz hnyouv mun taux zuiz mi'aqv, cingx daaih duqv baeqc fingx caux jienv buatc. Jiex daaih da'nyeic yiemc, Elaam nyei zeiv-fun, Ye^hi^en nyei dorn, Se^kaa^ni^yaa, gorngv mbuox E^saa^laa, Yie mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo longc weih gormx nyei gan fingx mienh nyei sieqv zoux auv. Mv baac maiv gunv yie mbuo zoux dorngc ndongc haaix ndo, I^saa^laa^en Mienh corc maaih lamh hnamv nyei. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv cuotv liuz E^saa^laa ganh hiuv duqv naaic liuz, ih zanc naaiv Elaam nyei zeiv-fun, Ye^hi^en, yaac daaih caux jienv E^saa^laa, gorngv mbuox E^saa^laa gorngv ninh mbuo yaac zieqv duqv aqv, ninh mbuo dorngc nyei jauv. Ninh mbuo yaac nuqv jienv ninh mbuo dorngc nyei jauv gorngv weic zuqc ninh mbuo longc weih gormx nyei janx daaih zoux ninh mbuo nyei auv. Naaiv se dorh zuqc nduov wuov baaix miuc-mienv miuc-fangx nyei mienh daaih aengx mv daan dorh ninh mbuo daaih zoux auv hnangv, aengx haih nyiex jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv daaih bieqc I^saa^laa^en Deic-Bung, bun I^saa^laa^en Mienh nduov wuov la'kuqv Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv norm dorngc. Ninh mbuo gorngv, mv baac ninh gorngv mv gunv ninh mbuo dorngc zuiz ndongc naaiv, mv baac corc maaih lamh hnamv. Eix leiz se gorngv mbuo dorngc mv baac mbuo haih zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo aengx haih nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh goiv hnyouv nzuonx nor, corc maaih lamh hnamv nyei wuov nyungc. Se gorngv mbuo mv mingh taux norm dorngx nor, gengh lamh hnamv, mborqv njaaux nyei jauv zungv haih daaih taux aqv nyungc. Liuz jiex daaih mbuo buatc taux gorngv nduov wuov, ninh mbuo nyiemc zuiz nyei waac oc. Ih zanc yie mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien liepc ngaengc waac, laengz guangc nzengc naaiv deix ganh fingx auv caux ninh nyei fu'jueiv, ziux mienh, yie mbuo nyei Ziouv caux taaih Tin-Hungh hatc nyei waac wuov deix dingc nyei waac. Tov ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux. Meih jiez sin daaih mbenc naaiv deix sic, yie mbuo laengz tengx jienv meih gunv bungx hnyouv aqv. Weic zuqc wuov E^saa^laa ninh mbaapv jienv wuov mv kangv jiez sin, daux gaux jienv mingh, zoux bun wuov baeqc fingx mbuo yaac hnyouv mun. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo dorngc aqv, ninh mbuo ziouc daaih mbuox E^saa^laa, ken E^saa^laa jiez sin daaih gorngv ninh mbuo laengz dorngc aqv, ninh mbuo laengz muangx waac aqv, ninh mbuo laengz wuov bun zoux bieiv nyei mienh, dongh wuov dorh ninh mbuo nyei mienh mbenc ninh mbuo nyei sic, tengx ninh mbuo hnangv nor haih leih sung ninh mbuo nyei longc Janx, longc mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh daaih zoux auv, mbenc deix sic, ninh mbuo laengz zoux ei aqv hnangv nor. Naaiv gengh buatc benx fingv jiex daaih nyei jauv oc, benx Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, da'hmz yiemc, E^saa^laa ziouc jiez sin daaih bun domh sai mienh caux Lewi Mienh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh houv jienv laengz ei naaiv deix waac zoux. Ninh mbuo ziouc houv jienv aqv, houv jienv aqv. Ninh mbuo mv daan ninh mbuo goiv hnyouv hnangv, ninh mbuo za'gengh houv jienv waac bun Tin-Hungh gorngv ninh mbuo laengz zoux aqv. Ninh mbuo gengh laengz goiv hnyouv nzuonx aqv. E^saa^laa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx mingh bieqc E^li^yaa^lipv, Yaa^sipv nyei dorn, Ye^ho^yaa^nan, yiem nyei dorngx. Yiem wuov ninh maiv nyanc hnaangx yaac maiv hopv wuom, weic zuqc ninh nzauh duqv kouv haic. Laaix zuqc guaatv mingh nzuonx daaih wuov deix mienh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh. Ninh daaih aengx bieqc wuov zoux sai mienh nyei dorngx mingh yiem wuov aengx zei maiv nyanc hnyouv. Mv gunv ninh mbuo laengz waac, mv gunv ninh mbuo wuov houv waac gorngv ninh mbuo laengz zorc, mv baac se ninh corc se nzauh, corc se ziemx zuqc, zuqc daux gaux jienv, zuqc zei jienv weic bun mv deix sic gengh haih liuc leiz duqv ziangx mingh nyungc. Ninh cingx daaih hnangv nor, maiv nyanc haaix nyungc, maiv hopv haaix nyungc. Da'cietv yiemc, ninh mbuo ziouc bun waac mingh zunh gormx Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem mbuox zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Da'faanh naaiv deix buo hnoi gu'nyuoz, haaix dauh maiv daaih ziux domh jien caux mienh gox hatc nyei waac, ninh mbuo nyei jaa-dingh yietc zungv ziouc zuqc zorqv mi'aqv. Wuov dauh yaac oix zuqc, wuov dauh yaac oix yiem zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Ninh mbuo zuqc wuov bou cuotv heuc mienh camv dongh wuov longc Janx zoux auv nyei mienh daaih gapv zunv daaih liuc leiz ninh mbuo nyei sic. Se gorngv haaix dauh mv daaih nor, ninh mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo jaa-dorngx zuqc zorqv nqoi. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, yiem ninh wuov yietc zungv, ninh wuov zuqc guaatv mingh aengx nzuonx Mbaa^mbi^lon wuov, aengx nzuonx daaih deix yietc zungv baeqc fingx mbu'ndongx zuqc pai guangc, mv haih duqv benx I^saa^laa^en Mienh aqv, mv maaih leiz benx I^saa^laa^en Mienh aqv. Naaiv se benx liuc leiz zuiz nyei yietc nyeic oc, mienh muoz-doic. Mbuo yaac buatc taux gorngv nor wuov yiem Siang-Ngaengc Waac, Tin-Hungh yaac nor wuov maaih naaiv deix jauv njaaux mbuo yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang oc, gorngv taux gorngv mbuo mv kuv bun zuiz-mienh yiem mbuo mbu'ndongx qangx, nor wuov zoux doix-dekc Tin-Hungh aqv, zoux dorngc Tin-Hungh, haih zoux bun yietc norm jiu-baang waaic nyei. Naaiv Baulo mbuox wuov Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc liuc leiz, nor wuov zorqv nor wuov ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh nyei mienh, gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv oix zuqc zorqv cuotv, mv zorqv cuotv nor ninh mbuo hnangv yietc norm njuov haih zoux bun yietc ndaanx nyei njuov huv nzengc. Ninh bingv haih huv mingh, ninh fai yietc dauh mbiauz yiem yietc norm nding, dauh mbiauz huv nor, nor wuov zueiz nor haih zuqc bun yietc zungv nyei mbiauz butv gaeng nzengc. Hnangv nor nor, Ging-Sou yiem Siang-Ngaengc Waac yaac gorngv taux naaic jienv. Naaiv mbuo buatc taux Loz-Ngaengc Waac yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv I^saa^laa^en Mienh se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nor, za'gengh zuqc pai guangc yiem nduov wuov zuangx mienh camv nyei mbu'ndongx, mv mun ninh mbuo duqv zorpc taux cuotv leiz daaih ngaengc nyei. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, naaiv deix buo hnoi gu'nyuoz oc, ninh mbuo longc buo hnoi gu'nyuoz liuc leiz deix jauv. Naaiv deix buo hnoi gu'nyuoz se taux 9 hlaax 20 wuov hnoi, Yu^ndaa Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei m'jangc dorn yietc zungv daaih gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Zuangx mienh zueiz jienv Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx laatc gu'nyuoz. Laaix naaiv deix sic yaac laaix duih mbiungc hlo, mienh sin sinx njuonv njuonv nyei. ʻE^saa^laa sai mienh souv jiez daaih gorngv mbuox zuangx mienh, meih mbuo baamz zuiz longc ganh fingx mienh nyei sieqv zoux auv, ziouc bun I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz jaa hniev. Mbuo buatc taux gorngv naaiv se benx dongh wuov wuov ndiev Ye^lu^saa^lem wuov deix i fingx, benx Yu^ndaa wuov deix i fingx, se maaih Yu^ndaa caux Mben^jaa^min. Mv deix i fingx naaiv dongh wuov ninh mbuo dongh wuov nzuonx daaih oc, liuz aeqv, dongh mv deix i fingx naaiv dongh wuov daaih gapv zunv, daaih gapv zunv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, liuc leiz ninh mbuo nyei sic. Ging-Sou gorngv taux gorngv duih mbiungc hlo juangv namx, liuz aeqv, aengx ninh mbuo yaac gamh nziex Tin-Hungh caux jienv, gamh nziex taux ninh mbuo duqv zoux dorngc Tin-Hungh caux jienv. Daaih yiem jienv ndau wuov E^saa^laa nza'hmien naaic, ninh mbuo sin zinx njuonv njuonv nyei. Liuz aeqv, ndau wuov E^saa^laa duqv bangc naaiv nuqv bun ninh mbuo buatc, dongh ninh mbuo daaih gapv zunv nyei ziangh hoc. Jiex daaih wuov mbuo buatc taux dongh wuov zong zoux bieiv nyei mienh fai dongh wuov caux jienv E^saa^laa nyiemv wuov deix mienh duqv zieqv taux ninh mbuo dorngc haaix jauv ndaangc, liuz ninh mbuo box cuotv bun yietc zungv dongh zoux dorngc nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh daaih gapv zunv. Mv nzunc ninh mbuo daaih gapv zunv nyei ziangh hoc, buo hnoi gu'nyuoz, bun E^saa^laa duqv nuqv bun ninh mbuo hiuv taux ninh mbuo zuiz, liuc leiz ninh mbuo sic. 11 yiemc, ih zanc meih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv. E^saa^laa mbuox ninh mbuo gorngv, ih zanc oix zuqc nyiemc zuiz, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, yaac ei jienv ninh nyei eix zoux. Oix zuqc caux weih gormx nyei mienh bun nqoi, yaac leih nqoi meih mbuo ganh fingx mienh nyei auv. Gapv zunv nyei zuangx mienh qiex hlo nyei dau, Za'gengh hnangv naaic aqv nor aqv. Yie mbuo oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Mv baac yiem naaiv maaih baeqc fingx camv nyei, mbiungc yaac hlo, yie mbuo maiv haih souv naaiv gaengh ka'ndau. Mbuo buatc taux gorngv ndau wuov buo nyungc dongh E^saa^laa mbuox ninh mbuo oix zuqc zoux. Da'yietv, daux gaux nyiemc zuiz. Zieqv duqv mbuo nyei zuiz, daux gaux nyiemc bun Tin-Hungh gorngv mbuo gengh dorngc. Da'nyeic, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Oix zuqc da'nqaang daaih ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Tin-Hungh nyei eix se mbuo hiuv duqv gorngv yiem wuov Ging-Sou dongh E^saa^laa duqv njaaux ninh mbuo wuov, bun ninh mbuo wuov simv zuiz, bun ninh mbuo maiv mingh longc Janx zoux ninh mbuo nyei auv. Naaiv se da'nyeic nyungc ninh mbuo zuqc zoux. Da'faam, oix zuqc caux wuov ninh mbuo longc daaih nyei auv, dongh mv benx Janx wuov, oix zuqc guangc. Jueiv laaix oix zuqc guangc. Mv zeiz gorngv ndau wuov nyiemc nzuih hnangv, mv guangc hnangv nor aqv. Gorngv mbuo nyiemc nzuih hnangv, mbuo caux siou jienv mbuo nyei zuiz, naaiv mv bun cing gorngv mbuo guangc. Maaih camv nyei dongh wuov mingh hienx auv hienx nqox, dorh mienh nyei auv daaih longc. O, yie nyiemc zuiz aqv, yie nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aqv. Mv baac caux se maiv kangv guangc, maiv kangv ndau wuov guangc zuiz dongh mbuo zoux jienv mingh, da'wuov zoux jienv zuiz nyei. Mienh muoz-doic aac, maaih camv dauh nyei ninh mbuo gorngv nyiemc zuiz, nyiemc zuiz, mv baac maiv guangc dongh ninh mbuo zoux nyei jauv. Naaiv mv maaih zorng-zengx bun mienh camv duqv buatc gorngv meih gengh zieqv duqv meih zoux dorngc aqv. Naaiv se benx yietc kang dongh wuov benx gorn-ndoqv bun mbuo buatc taux gorngv za'gengh nyiemc dorngc, hiuv duqv dorngc nyei mienh, gengh goiv hnyouv nyei mienh, da'yietv nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic gengh tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux aqv. Da'faam mbuo zoux dorngc nyei jauv mbuo gengh oix zuqc liuc leiz aqv. Mbuo nimc nyei ga'naaiv zuqc tuix nzuonx. Mbuo caux mienh mv horpc, mbuo gengh zuqc mingh tov zuiz ninh mbuo. Liuz mbuo zorqv mienh nyei ga'naaiv, mbuo zorqv mienh nyei auv-jueiv fai jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo gengh oix zuqc tuix nzuonx. Mv zeiz nor mv bun cing gorngv mbuo nyiemc zuiz aqv, mv bun cing gorngv mbuo goiv hnyouv aqv. 12 wuov yiemc, gapv zunv nyei zuangx mienh qiex hlo nyei, nzunc hnoi ninh mbuo gengh qiex hlo nyei dau, gengh oix zuqc hnangv nor aqv. Ninh mbuo gengh laengz zoux aqv, gengh ei jienv ninh mbuo zoux naaiv deix buo nyungc aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv taux gorngv mbiungc hlo gorx, ninh mbuo juangv yaac sin zinx jienv yiem wuov ka'ndau nor, ninh mbuo gorngv tov ninh mbuo bieqc, ninh mbuo Tov ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh liuc leiz ninh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo mv haih souv naaic ka'ndau. Nduov mbuo buatc taux gorngv nduov ninh mbuo goiv hnyouv oc, Tin-Hungh ziouc mv qiex jiez ninh mbuo. Gorngv yaac maiv zeiz yietc hnoi i hnoi haih mbenc duqv sung oc. Ninh mbuo gorngv mbuox E^saa^laa gorngv ninh mbuo tov bieqc gu'nyuoz weic zuqc wuov mv kang sic naaiv mienh yietc camv zuqc leih auv leih ninh mbuo nyei nduov wuov deix ninh mbuo longc zoux dorngc nyei jauv guangc naaic zuqc mbenc camv hnoi nyei, mv zeiz yietc hnoi. Naaiv ninh mbuo tov yiem gu'nyuoz dorngx oc. Ninh gorngv yaac maiv zeiz yietc hnoi i hnoi haih mbenc duqv sung nyei sic, weic zuqc naaiv nyungc sic yie mbuo dorngc duqv ndo haic. Mbuo gengh oix zuqc nyiemc, gengh oix zuqc liuc leiz, gengh oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, oix zuqc nduov wuov, oix zuqc liuc leiz sung ninh nyei jauv-louc oc. Tov bun yie mbuo ei yie mbuo nyei jien yiem Ye^lu^saa^lem tengx zuangx baeqc fingx mbenc naaiv deix sic. Haaix dauh longc ganh fingx nyei sieqv zoux auv, oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc daaih zaah sic, yaac oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei zingh nyeic, zingh nyei mienh gox caux siemv zuiz jien caux jienv daaih. Naaic se yiem wuov se maaih siemv zuiz jien haaix, zuqc tengx jienv liuc leiz mv deix jauv. Zuqc wuov maaih camv norm dorngx, camv norm mungv, camv norm wuov guanh, maaih ninh mbuo ganh nyei bieiv, zuqc daaih tengx jienv daaih mbenc. Oix zuqc mbenc naaiv deix sic sung nzengc, Tin-Hungh ziouc maiv qiex jiez mbuo aqv. Maiv duqv gorngv Tin-Hungh qiex jiez jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo gengh oix zuqc mbenc aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc liuc leiz aqv, cingx daaih duqv Tin-Hungh mv qiex jiez ninh mbuo. Ih naaiv mbuo buatc gorngv ziouc maaih mienh ngaengc mv deix leiz nyei. Gorngv kungx Aa^saa^hen nyei dorn, Yo^naa^taan, caux Tikv^waa nyei dorn, Yaa^si^en, ngaengc naaiv deix sic. Yaac maaih Me^sun^laam caux Lewi Mienh, Sapv^mbi^tai, tengx jienv ninh mbuo ngaengc. Naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo maaih zoqc nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih biei dauh dongh wuov maiv kangv ei tengx jienv, dongh wuov tengx jienv ngaengc Tin-Hungh nyei leiz. Maaih i dauh benx ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, mv baac aengx maaih Janx daaih tengx jienv dengv ninh mbuo ngaengc, dongh wuov mv kang mbenc sic nyei jauv. Mv baac yie hnamv Ging-Sou mv gorngv taux gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux, hnamv daaih dongh wuov ninh mbuo zuqc pai guangc, ei jienv dongh wuov leiz gorngv haaix dauh ngaengc mv liuc leiz zuqc pai guangc. Hnangv mbuo mangc gaax oc. 16 yiemc, zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei zuangx mienh ziouc ei jienv naaiv nyungc za'eix zoux. E^saa^laa sai mienh ziouc ziux mbuox ginv deix buonv-bung nyei bieiv zeiv, yietc bung yietc dauh, yietc bung yietc dauh. 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ninh mbuo zueiz jienv jiez gorn mbenc naaiv deix sic. Taux 9 hlaax saeng-yietv, ninh mbuo mbenc sung nzengc, longc ganh fingx mienh zoux auv nyei sic. Mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo longc 10 hlaax saeng-yietv, dongh wuov 10 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax mingh taux 9 hlaax saeng-yietv, longc naaiv nduov 3 hlaax nyieqc, 4 hlaax nyieqc nyei dorngx mbenc naaiv deix sic mbenc sung nzengc. Bun cing gorngv ninh mbuo gengh duqv goiv hnyouv. Naaiv se benx ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv. Mbuo maaih qangx haih ndorpc nyei, mv baac se gorngv mbuo ndorpc njiec zuiz mv muangx waac yietc nyungc, dongh wuov haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, haih duqv zorc longx, corc maaih lamh hnamv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo aengx maaih qangx haih duqv goiv hnyouv nyei. Maiv goiv hnyouv nyei mienh hnangv se daaih mv lamh hnamv, mv lamh kaux, Se gorngv mbuo se haih goiv hnyouv zieqv duqv mbuo dorngc nyei jauv nor, mbuo zungv haih duqv Tin-Hungh aengx guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac goiv hnyouv naaic aeqv, ndau wuov za'gengh oix zuqc zien goiv hnyouv oc. Mienh muoz-doic aac, zien goiv hnyouv se ndau wuov da'yietv aeqv, mbuo mangc buatc mbuo dorngc nyei sic, mbuo zieqv duqv mbuo dorngc nyei sic, mbuo laengz dorngc, nyiemc mbuox Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo gengh tiuv mbuo nyei fiem-fingx daaih, maiv aengx zoux dorngc, dingc hnyouv laengz waac, houv waac hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Liuz da'faam mbuo gengh guangc nzengc dongh wuov mbuo zoux dorngc wuov deix jauv nyei aqv. Hnangv jangx mv deix mienh naaiv oc, ninh mbuo dorng jaa caux Janx, ndau wuov zungv oix zuqc guangc nqoi nyei aqv. Liuz aeqv, liemh fu'jueiv zungv zuqc liuc leiz guangc nqoi. Hnangv nor naaic bun cing taux gorngv gengh longc jienv nyei, mbuo guangc zuiz nyei jauv naaic gengh oix zuqc guangc taux daauh. Ndau wuov maaih mienh goiv hnyouv mv zeiz ganh zieqv duqv. Hnangv deix, o, mienh zorqv zuqc mbuo, pienx gau, bingx gau, bingx jienv aqv, mienh zorqv zuqc mi'aqv. Se la'guaih yiem ndau mienh camv mbu'ndongx qangx gorngv joux waac laengz dorngc, baac yiem hnyouv gu'nyuoz zungv mv haiz hnyouv mun taux zuqc liuc leiz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv haiz zieqv duqv taux gorngv naaiv mbuo dorngc Tin-Hungh ndo haic. Naaiv nyungc mienh naaiv dinh hnoi ninh aengx haih baamz zuiz nyei. Aeqv, ninh hnyouv mun yaac mv zeiz hnyouv mun taux gorngv ndau wuov, ninh ganh zieqv duqv ninh dorngc Tin-Hungh. Ninh kungx hnyouv mun taux gorngv ninh bingx mv mbueiz fai mienh zorqv ninh nyei zuiz. Nyungc mienh naaiv caux aengx guaix mienh nyei, gorngv, O, yie zoux dorngc mbuo naaiv, mienh gengh mangc yie mv faaux mueic, mienh gengh caaiv yie taux ndoqv, mv maaih dauh tengx yie aengx dingc nyei zuiz, yie haiz zuqc doix-dekc. Naaiv nyungc mienh, naaiv nyungc mienh naaiv mv za'gengh zien goiv hnyouv. Ging-Sou gorngv taux zien hnyouv mun nyei mienh aeqv, dorh mienh duqv njoux. Mv baac dongh jaav hnyouv mun nyei mienh aeqv, ndau wuov dorh ninh mbuo mingh zuqc mietc. Jaav hnyouv mun nyei mienh se dongh a'jangx gorngv taux nyungc mienh. Ninh haiz ninh ganh bingx mv mbueiz, mienh zorqv zuqc ninh, aeqv, ninh yaac mv mbuoqc mienh dingc ninh nyei zuiz, mv mbuoqc jaiv ninh nyei sic, se qiex jiez jienv mienh. Naaiv nyungc mienh mv zien goiv hnyouv nyei mienh. Nyungc mienh naaiv ninh yaac mv guangc ninh dorngc nyei jauv. Pienx duqv ninh pienx, ninh ndau wuov tuix zingh, ninh ganh tuix zingh, maaih waac ndau wuov tuix zeih la'haaix, jaiv sin la'haaix, nyungc mienh mv haih zorc, weic zuqc ninh mv zien goiv hnyouv nyei. Mv baac zien goiv hnyouv nyei mienh naaic, ndau wuov ninh gengh hnangv deix I^saa^laa^en Mienh nor, hiuv duqv gorngv mbuo gengh dorngc Tin-Hungh ndo haic, mbuo gengh oix liuc leiz aqv, gengh liuc leiz sung nzengc dongh mbuo dorngc nyei jauv, tov Tin-Hungh guangc zuiz liuz tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih, gengh ndau wuov yiem gu'nyuoz hnyouv hiuv duqv gorngv naaiv mbuo dorngc Tin-Hungh, liuz gengh dorh daaih nyiemc bun Tin-Hungh nyei. Mv zeiz hnangv wuov deix hnyouv ngaengc nyei mienh deix nor, doix-dekc, doix-dekc zoux bieiv nyei mienh, mv kangv bun mienh liuc leiz, mv kangv daaih liuc leiz ninh mbuo nyei sic. Hnangv nor mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi nyei jauv se hnangv nor oc. Dangh mbuo bun qangx ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx ndau wuov aengx duqv taan deix ninh mbuo buatc nyei, ndau wuov Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo duqv daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz longx haic njaaux taux mbuo, longx haic njaaux taux meih, longx haic njaaux taux yie. Mbuo buatc taux oc, E^saa^laa ninh hnangv nor dorh jienv naaiv deix baeqc fingx oc, hnangv nor nyiemv jienv oc, daux gaux nyiemc zuiz yiem I^saa^laa^en nyei fingx gu'nyuoz ninh mbuo maaih nyei zuiz. Oc, ninh mbuo gengh nyiemv, za'gengh nyiemc zuiz. Nyiemv nyei eix leiz za'gengh yiem gu'nyuoz hnyouv nyiemv cuotv daaih bun cing gorngv ninh mbuo gengh zieqv duqv ninh mbuo ganh maaih zuiz, ninh mbuo ganh zieqv duqv ninh mbuo nyei zuiz oc. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv naaiv nor nyiemc, Tin-Hungh yaac za'gengh guangc nqoi bun ninh mbuo. Mienh muoz, mbuo ganh nyei maengc ni, mbuo ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz ni, maaih haaix nyungc zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc fai? Maaih haaix nyungc zuiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv fai? Dongh mbuo se bingx jienv Tin-Hungh bun mbuo lorz ninh, nyiemc zuiz caux ninh, ninh oix guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc, maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei jiu-baang, Tin-Hungh mv haih a'hneiv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv haih ceix fuqv bun mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie, bun mbuo haih nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemv jienv nyiemc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc nyei eix leiz fiem-fingx zoux cuotv daaih, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz caux yie nyei zuiz. Hnangv jiex daaih hnangv Janx-Yietc Fuqv fin-saeng gorngv nor, gauh camv mienh maiv kangv zatv ganh njiec. Gauh camv mienh zoux dorngc, mienh zoux dorngc nyei ziangh hoc, mbuo dingc deix zuiz fai, hnangv Janx-Taiv waac gorngv longx deix วินัย fai nor, haih butv qiex fai, haih nouz mbuo fai, orqc, naaiv se dongh naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx se dongh maiv goiv hnyouv guangc zuiz, maiv nyiemv, maiv zatv ganh njiec, maiv hiuv duqv ganh dorngc nyei mienh. Hnangv naaiv nyungc mienh nor, orqc, Tin-Hungh maiv a'hneiv yaac maiv haih duqv guangc zuiz. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, bun mbuo zuotc naaiv ih muonz nyei Ging-Sou nyei nyungc zeiv, Ging-Sou nyei waac orqc, daux gaux nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Gu'liemh fin-saeng aac, fin-saeng ni mangc liuz muangx liuz ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor? O, liuz za'gengh longx gauh lorqc. Liuz laengz zingh yie fuqv fin-saeng njaaux taux naaiv deix mbuo tengx mbuo jangx taux gorngv nyiemc zuiz nyei jauv naaic za'gengh jienv haic. Mbuo buatc nduov E^saa^laa ninh zoux yietc dauh bieiv, ninh mv daan nyiemc ninh ganh nyei, mv baac ninh tengx zuangx mienh yaac nyiemc zuiz, yaac tengx zuangx mienh nuqv bun ninh mbuo buatc za'gengh oix zuqc mv daan nyiemc hnangv, nyiemc oix zuqc goiv hnyouv zoux horpc nyei. Hnangv naaic dongh wuov I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo longc ganh fingx nyei jauv deix naaic, ninh mbuo za'gengh mbenc sung naaiv za'gengh longx gau. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh Giduc mienh lorqc. Liuz mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo za'gengh hnangv I^saa^laa^en Mienh nor zoux dorngc, mv baac mbuo haaix dauh dorngc yaac baac mbuo oix zuqc nyiemc zuiz nyei. Mv zeiz hnangv ninh wuov E^saa^laa nzuonx daaih dorh ninh mbuo naaic buatc zuiz aqv, cingx daaih ninh mbuo se daaih oix zuqc zorc naaic gengh nor mv zuqc mv horpc zuqc zuov taux naaiv orqc. Mbuo dauh dauh gorqv-mienh nyei nza'hmien, mbuo hiuv duqv mbuo ganh dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zungv horpc zuqc nyiemc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc mangc naaiv. Se jienv nyei dorngx bun mbuo nyei Giduc mienh nyei maengc. Mbuo yiem mbuo jiu-baang, mbuo gorqv-zeic Giduc dauh dauh mienh, jiu-baang hmuangv doic yietc zungv yaac fih hnangv nyei orqc. Liuz laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv haih hnangv nor zuotc zoux jienv mingh aqv. Laengz zingh, laengz zingh camv oc. Da'nqaang bun fin-saeng aqv. Se gorngv maaih hnangv wuov mbuo mingh ndie-sai, mingh ndie-sai biauv, liuz mbuo nyei mbungv nauv fai mbuo yietv bieqc ninh mbuo nyei X-ray nyei dorngx, mbuo zuqc mangc buatc duqv buatc mbungv norm-norm dorngx gu'nyuoz mbungv, haaix norm dorngx mbungv nauv fai haaix norm dorngx mbungv longx fai. Se gorngv maaih naaiv nyungc nyei jaa-sic daaih ziux mangc gaax mbuo nyei zuiz nor, orqc, daaih longx ziux, ziux haaix dauh ndaangc, ziux lai ndaangc, kaaix ziux domh fin-saeng ndaangc, ziux yiem fuqv fin-saeng ndaangc, ziux gu'liemh fin-saeng, ziux kaeqv fuqv fin-saeng, ziux meih nyei maengc caux yie nyei maengc, ziux cuotv daaih nor mangc gaax, orqc, haih buatc mbuo haaix nyungc zuiz fingx jienv nyei orqc. Se gorngv mbuo haih maaih naaiv nyungc jaa-sic nor gengh longx haic orqc. Nor ga'kaeqv ni, mangc gaax maaih haaix nyungc aengx jaa deix mbuo ih muonz nyei dauh. Maaih yaac haav, lai fin-saeng mbuo maaih wuov Ging-Sou benx gingx ziux mbuo, mbuo mv mangc. Maaih Tin-Hungh nyei waac ziux jienv mbuo hnoi. Eix leiz se wuov ziux daaih bun mienh duqv buatc nzengc nyei, weic zuqc mbuo ganh fingx jienv nor mienh mv hiuv, mbuo ganh hiuv duqv, ziux daaih bun mienh hiuv nzengc. Maaih hnoi mienh hiuv Ging-Sou daaih gorngv yiem muangx zoux nyei sic yaac cuotv biangh ngorh. Ga'kaeqv koi maiv oc. Laah, ziux buatc mv baac mv zorqv cuotv mv zorc nor, mv benx, mv tengx lorqc. Weic zuqc ziux buatc naaiv ganh zuqc mingh zorc fai zorqv cuotv. Hnangv yaac fin-saeng gorngv nor, Ih hnoi Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo da'yietv se ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc oc. Nor naaiv ninh mbuo za'gengh hnyouv mun nyiemv nyiemv nyiemv. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv hiuv duqv dorngc nyiemv hnyouv mun mv baac mv tiuv nor, daaih hnangv loz wuov. Naaiv hnangv fin-saeng gorngv nor, buatc ninh mbuo za'gengh tiuv, ninh mbuo za'gengh tiuv, ninh mbuo za'gengh goiv yienc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv, longc 4 hlaax, 3 hlaax, 4 hlaax nyei zuangx tiuv. Mv zeiz lomh zeih lomh zeih, mv zeiz lomh zeih tiuv mbenc sung deix sic caux Tin-Hungh. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo za'gengh oix longc nyungc ziangh hoc tiuv. Naaiv za'gengh buatc ih norm nyungc zeiv longx haic oc. Gorngv yiem haaix norm dorngx, yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem wuov Janx-Zei Deic-Bung, Taiv Guoqv fai Laauh Guoqv, mv deix sic naaiv haiz maac nyei. Mv deix sic naaiv maaih za'gengh maaih camv yiem mbuo mienh, mbuo daaih zuqc laengz gorngv yiem mbuo nyei mienh nyei jiu-baang mbu'ndongx qangx. Mv deix sic cuotv yaac za'gengh maaih. Mv deix sic cuotv naaiv se yiem ndau wuov mbuo Giduc mienh nyei mbu'ndongx qangx. Yiem wuov I^saa^laa^en nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, cuotv mv deix sic yiem ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh nyei mbu'ndongx qangx. Naaiv mv baac Tin-Hungh maiv a'hneiv taux mv deix jauv, Tin-Hungh maiv a'hneiv taux mv deix sic, Tin-Hungh maiv haih ceix fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv maiv haih njiec taux ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc goiv yienc nyiemv hnyouv mun goiv yienc. Liuz nor longc ziangh hoc nyei mbenc sung mv deix sic. Liuz nor laah mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax lungh ndiev mbuo haih mbenc sung gauh hungh hec taux dongh ndau wuov Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo mbenc ziangx nzengc aqv. Mbuo nyiemc tov Yesu, Ziouv Yesu tengx zaangc mbuo zuiz, guangc mbuo zuiz, mbuo yaac maaih fiem-fingx tongx nimc taux Ziouv Yesu. Liuz nor goiv hnyouv lorz Ziouv Yesu za'gengh haiz longx haic. Bieqc naaiv norm ndau wuov Meiv Guoqv nyei hmuangv daaih wuic oc, jorm hnyouv daaih maah, jorm hnyouv daaih maah. Naaiv eix leiz se gorngv oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, gan Ziouv. Liuz nor hnangv gorngv tiuv ganh nyei maengc, tiuv ganh nyei fiem-fingx, da'hnangv jangx yiem fin-saeng gorngv nor, za'gengh haih tengx duqv mbuo camv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih norm eix leiz, mbuo mv maaih norm hnyouv, mbuo mv maaih hnyouv mun, mbuo mv za'gengh oix nor, mv haih tiuv, mv ganh qaqv mv haih hingh. Naaiv buangh ziex dauh lorqc, yie ganh buangh yie ganh mienh muoz yiem naaiv, yiem naaiv Meiv Guoqv oc, ziex dauh mienh muoz buangh zuqc mv deix hnyouv mun nyei jauv, mv zeiz gorngv daaih mv nyungc fih hnangv, maaih ziex nyungc za'gengh bangc, oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx, bangc Tin-Hungh Singx Lingh tengx. Yaac hnangv daaih muangx dienx taaih mienh ziex dauh yaac hnangv naaiv nor, tov Singx Lingh yaac tov Tin-Hungh tengx oc. Mbuo ganh zien-zien maaih hnyouv oix hnangv I^saa^laa^en Mienh nor goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, tov Ziouv tengx. Longc ziangh hoc mbenc sung mbuo ganh nyei buonc, Tin-Hungh nyei buonc ninh mbenc sung bun mbuo mi'aqv, Ziouv Yesu mbenc sung bun mbuo mi'aqv. Laengz zingh oc laah. Maaih norm dorngx nor, ndau wuov maaih norm dorngx naaiv oix tov jaa oc, ndau wuov mbuo buatc taux gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz liuz ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix bun ninh mbuo nyei bieiv zeiv, ninh mbuo buonv bungh nyei bieiv zeiv daaih tengx jienv mbenc. Liuz eix leiz se maaih mbuoqc bieiv zeiv nyei jauv nyei aqv. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh gorngv ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo gorngv, Yie nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yie ganh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aqv. Yie mv zuqc mingh lorz jiu-baang mienh gox, yie mv zuqc mingh lorz fin-saeng, yie mv zuqc mingh mbuox haaix dauh, yie ganh caux Tin-Hungh jiu tong mi'aqv. Maiv duqv, mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx naaiv bun cing gorngv, Aa^me^li^gaa waac gorngv maiv maaih submissive, maiv maaih submissive, maiv maaih mbuoqc ndau wuov bieiv zeiv nyei mienh. Tin-Hungh ndau wuov liepc ziangx jiu-baang maaih ndau wuov jiu-baang mienh gox, maaih ndau wuov borng-buoz mienh, jiu-baang borng-buoz mienh daaih goux mangc jiu-baang, bun ninh mbuo dorh mbuo nyei lingh wuonh ceix mbuo faaux, bun ninh mbuo zorc mbuo. Mbuo butv baengc, Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang gorngv heuc ndau wuov jiu-baang mienh gox daaih daux gaux, bun cing taux haaix nyungc? Bun cing taux gorngv se gorngv mbuo butv baengc laaix maaih zuiz, mbuo haih duqv nyiemc zuiz dorng jienv jiu-baang mienh gox. Liuz Tin-Hungh haih dau mbuo daux gaux waac. Yaac fih hnangv nyei, yiem jiu-baang gu'nyuoz oc, yiem da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang yaac gorngv taux gorngv meih mbuo zoux mienh gox mienh, Tin-Hungh bun lingc meih mbuo zuqc liuc leiz zorqv wuov dauh mienh dongh hienx ninh ganh nyei maa-faix wuov cuotv, weic zuqc mv haih guangc jienv yiem naaic, zuqc liuc leiz. Hnangv naaic nor, haaix dauh dongh wuov dorngc zuiz mbuo zuqc, mv zeiz gorngv mbuo ganh daux gaux caux Tin-Hungh daux gaux aqv. Mbuo gengh oix zuqc mingh bun jiu-baang jiu-baang haih ei jienv Gaa^laa^tie 6 zaang 1 yiemc, bieiv zeiv nyei mienh, dongh yiem lingh wuonh nyei mienh haih duqv dorh ninh da'nqaang nzuonx. Ninh mbuo maaih yietc nyeic dorh zuiz mienh dongh goiv hnyouv da'nqaang nzuonx nyei. Nziex meih oix zuqc dingh, maiv nyanc singx hnaangx, meih oix zuqc dingh, maiv haih dorh jiu-baang, maiv haih zunh doz. Liuz aeqv, meih oix zuqc ndau wuov mbuoqc jienv jiu-baang mienh gox mingh hoqc taux hnangv haaix nor haih bun meih hinc meih gengh goiv hnyouv bun jiu-baang mienh gox duqv buatc. Liuz aeqv, ndau wuov aengx jiu-baang mienh gox njaaux meih, meih gengh mbuoqc nyei, haih duqv zorc meih nyei jauv-louc. Maaih deix nyungc baav oix zuqc qiemx zuqc zorc lauh nyei. Liuz hnangv deix mienh nor zorc, zorc liuz buo hlaax nyieqc, biei hlaax nyieqc, bun cing taux gorngv ninh mbuo benx Janx-Meigaa waac gorngv restoration plan, se eix leiz se liepc zoux ndorpc njiec zuiz nyei mienh haih souv duqv wuonv, oix zuqc mbuoqc bieiv mienh, dengv bieiv mienh daaih tengx jienv mbuo. Liuz aeqv, mbuo duqv ei jienv naaic dengv bieiv nyei mienh dorh jienv mbuo nyiemc zuiz liuz, buatc mbuo gengh maaih fiem-fingx horpc, ninh mbuo aengx haih bun mbuo da'nqaang daaih caux jienv nyanc singx hnaangx fai ni, zipv mbuo nzuonx gorngv omv laanh mienh ninh gengh buatc ninh gengh goiv hnyouv nyei nyungc. Mv zeiz gorngv, o, yie mv muangx haaix dauh, yie gengh ganh goiv hnyouv hnangv. Zinh ndaangc maaih dauh mienh hnangv nor, mingh zoux tiux gong wuov naaiv, liuz nzunc hnoi, nduov maaih hienx nyei jauv nzuonx daaih, mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc daaih buangh jiu-baang mienh gox yiem Seattle. Ninh gorngv, o, yie mv zeiz Seattle, yie wuov ndiev California nyei, nduov member. Nzuonx taux ndiev ninh mbuo heuc ninh, nduov mingh liuc leiz daaih. Ninh gorngv, o, yie daux gaux nyiemc caux Tin-Hungh yaac yie mv zuqc bun haaix dauh muangx yie. Hnangv nor, dongh naaiv nyungc mienh naaiv nqa'haav aengx zoux jienv zuiz mingh, weic zuqc ninh mv mbuoqc bieiv nyei mienh, ninh mv ei wuov Tin-Hungh nyei yietc nyeic, mv ei wuov Tin-Hungh bun daaih nyei hatc maaz se Tin-Hungh bun jiu-baang mienh gox mienh benx bieiv dorh jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei โครงสร้าง โครงสร้างการปกครอง nyei. Taiv waac โครงสร้างการปกครอง, mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh nyei qorng zeiv taux goux mangc jiu-baang nyei jauv, Tin-Hungh bun ziangh lingc wuov fin-saeng caux jiu-baang mienh gox. Tov jaa deix jauv bun mbuo bieqc hnyouv oc. O, laengz zingh Saeng Tipv norm doix yie buatc horpc gorx, za'gengh buatc zien, za'gengh zien aqv. Ndau wuov mbuo hnangv gorngv, hnangv fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo oix mbenc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo i dauh mbenc taux Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc lorqc, benx da'yietv kang mbuo oix zuqc mbenc taux Tin-Hungh. Mv baac mbuo yie benx jiu-baang nyei, jiu-baang nyei mienh muoz, benx jiu-baang nyei sin, nor zuqc caux mienh gox mienh hnangv gorngv koi nqoi, koi nqoi liuz nor, mv zeiz gorngv koi nqoi bun jiu-baang mienh muoz hiuv nzengc, mv zeiz koi nqoi yiem ndiev hei, mv baac mbuo Tin-Hungh nyei mienh, m'deix mienh aah, ninh mbuo nzieqc nzingx nyei, ninh mbuo mv zeiz nzieqc nzingx, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Naaiv hnangv gorngv ninh mbuo hiuv, ninh mbuo tengx daux gaux, tengx mbenc sin deix jauv, ninh mbuo dorh mbuo, daux gaux weic mbuo, tiuv mbuo. Yietc nyungc nor, hnangv fin-saeng gorngv nyei, yie buatc longx gorngv, hnangv gorngv m'deix mienh naaic, ninh hnangv gorngv ninh mbuo mv za'gengh zien maaih hnyouv mbenc, mbenc sin nyei sic hnangv, mbenc hnangv bun mienh hiuv nyei deix baav hnangv. Zien-zien se gorngv ninh ganh yiem hnyouv ganh nyuoz mbenc, haih maaih hnyouv mbenc nor, mv aqc yietc deix lorqc. Mv zuqc tengx tiux daaih. Zien-zien nor mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo za'gengh mun naaic mun hnyouv, mbuo ganh nyei zuiz naaic yiem mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei lingh wuonh nyei bung. Se gorngv mbuo za'gengh maaih norm hnyouv mun taux Ziouv nor, kungx hec gorngv, mv zeiz gorngv zoux mbaih zaangc hnangv, gauh zuqc zoux wuov gu'nyuoz nyei jauv nyei. Hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor, zeiz aqv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv nor, za'gengh oix mingh lorz mbuo mienh gox mienh, jiu-baang mienh mbuo benx doic benx qaqv tengx mbuo daux gaux, mbuo yaac caux ninh mbuo jiu tong fai koi nqoi bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv zipv, yaac a'hneiv tengx daux gaux weic hnyouv mun nyei mienh naaic. Tin-Hungh nyei mienh maiv nqemh maiv mangc piex, dongh ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh. Doz deix oc, za'gengh zoux hnyouv gorngv hnangv ndo wuov hnangv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh nor, mv haih, za'gengh mv haih. Ninh nor tov Tin-Hungh za'gengh tengx deix mienh za'gengh maaih hnyouv, za'gengh maaih hnyouv oix mbenc ganh nyei ndo wuov deix jauv dongh mbuo yangh dorngc jauv nyei sic, zoux dorngc jauv nyei sic, za'gengh mbenc sung nor. Hnamv daaih Tin-Hungh yaac a'hneiv, yaac ndo wuov Ziouv nyei gong-mienh yaac za'gengh a'hneiv zipv, za'gengh a'hneiv tengx. Yie haiz ziex joux waac ndo wuov maaih ziex dauh fin-saeng, maaih ziex joux waac za'gengh buatc mienh goiv hnyouv daaih nzuonx nor, gorngv meih zoux dorngc ndongc haaix, mun ndongc haaix, houv ndongc haaix, mv baac za'gengh maaih hnyouv hnamv nyei aqv, maaih hnyouv maaih ndo wuov buoz oix mingh hopv, hopv jienv nzuonx. Da'hnangv Ziouv Yesu nyei hnyouv yiem naaic gong mienh nyei hnyouv za'gengh haih longx hnyouv aqv lorqc, za'gengh zien aqv. Se laengz zingh. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo duqv juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou, mangc taux ih muonz nyei hoc-dauh. Mienh muoz, hnangv jangx gorngv nor, da'yietv se yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo ganh nyei hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo yiem hnyouv nyiemc zuiz, mbuo oix Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mv gunv mienh oix haaix nor njaaux mbuo, mienh haaix nor dorh mbuo, mbuo a'hneiv nyei orqc, ei jienv gan jienv weic liuc leiz mbuo nyei naaiv kang jauv fai liuc leiz mbuo nyei zuiz weic bun ninh sung mingh. Mv baac gorngv taux mbuo daaih mv zatv ganh njiec, mbuo mv maaih yiem hnyouv nyiemc zuiz nor, mienh gorngv cuotv nor mbuo njaamv mbueiz aqv. Haaix nor bun cing gorngv mbuo daaih mv kangv nyiemc zuiz zatv ganh njiec. Haaix nor nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx meih, tengx yie, tengx mbuo jiu-baang maaih haaix nyungc zuiz bingx jienv gaanv deix orqc, daux gaux nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, caux jiu-baang nyei fin-saeng, caux jiu-baang nyei mienh gox orqc, mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv haaix nor maaih buonc tengx jienv liuc leiz mbenc hnangv I^saa^laa^en Fingx nor orqc. Naaiv ih muonz nyei Ging-Sou duqv dorh mbuo juangc jienv mangc longx haic orqc. Nor laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dauh muoz orqc. Liuz, liuz jienv nyei gorx-kaeqv aqv, dih norm leiz-baaix hmz, gauh se kungx nyei fai mv kungx, dih norm leiz-baaix hmz. Dih norm leiz-baaix hmz oc, dih norm leiz-baaix hmz hnamv daaih mv duqv laah, yie yiem cingx daaih gu'nguaaic aqv. Yiem cingx daaih biauv loh. Hnangv nor se aengx daaih nqaang nzuonx daaih buangh doic 29 orqc. 22 hnoi naaic se benx zuqc hnamv daaih, benx lungh ndorm zanc laah, gorngv i nyungc waac maah, gorngv i nyungc waac dangh se gorngv haih cuotv duqv nor, haih cuotv nyei oc. Yie weic zuqc norm ziangh norm hnoi naaic yie yiem ndiev Los Angeles orqc, ndiev Los Angeles, yiem Janx nyei jiu-baang gu'nyuoz. Yie naaiv mangc gaax maaih ziangh hoc fai naaiv yie zuqc mangc nyei cingx daaih daaih gorngv yie ndaix haaix norm ziangh hoc se gorngv nziouv yie mbenc haaix norm nziex mv hingh fai naaiv yie mv bun naaiv benx nziouv nyei, yie buatc nziouv njien nziex dangh an deix fai laqv, nqa'haav maanc fai nor haih cuotv duqv nyei. Ninh naaiv daaih mbuox mbuo nyei gorn yaac tov mbuox mbuo hnangv nor oc, mbuox i nyungc waac ndaangc haih cuotv fai mv gaengh haih cuotv mv gaengh hiuv. Hnangv naaiv nor se jiu tong hnangv naaiv an jienv orqc liuz. Nor mienh muoz, tov jiu tong diqv dien fienx oc. Yiem naaiv orqc, Taiv deic oix maaih m'sieqv dorn wuic oc, m'sieqv dorn wuic yiem naaiv domh zuangx dorc, yiem Meiv Janv deic wuov orqc, 23, 24, 25, yiem naaiv 9 hlaax orqc, 9 hlaax, 23, 24, 25 orqc, yiem naaiv Taiv deic m'sieqv dorn nyei wuic. Hnangv naaiv nor jiu tong taux mbuo m'sieqv dorn oc, yiem naaiv Taiv deic nyei m'sieqv dorn, yiem Laauv deic fai yiem fatv nyei dongh mbuo haih daaih mbienc duqv daaih caux jienv bieqc wuic se tov cingv mbuo oc, cingv mbuo orqc, ninh mbuo nyei mbenc wuic nyei mienh jiu tong. Norm wuic dongh bun hnyangx ndau wuov, wuov norm wuic wuov fai? Mbuo dorh jienv mingh bungx cuotv dienx taaih norm wuic fai, fai ganh norm wuic? Se hnyangx naaic ninh mbuo lengc jeiv nyei ziex norm guoqv daaih gapv jienv koi m'sieqv dorn wuic. Mv baac ih hnyangx nyei se naaiv Taiv deic nyei ganh hnyangx-hnyangx ninh mbuo maaih naaiv norm wuic orqc, m'sieqv dorn wuic. Liuz hnyangx-hnyangx nor daaih maaih nyei. Liuz ba'hnyangx naaic se lengc jeiv nyei lauh lauh maaih nzunc orqc, hnangv naaiv nor gapv jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh jiex jauv, haaix dauh lengc jeiv nyei yiem ganh norm guoqv fai Laauv guoqv fai fatv fatv nyei dongh mbuo duqv jiex jauv yiem naaiv deix caam, mbuo gunv daaih caux jienv bieqc duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor se tengx m'sieqv dorn nyei wuic jiu tong deix hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dauh muoz orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo orqc, mbuo yietc zungv ih muonz nyei gong ziangx nzengc naaiv orqc, mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor, laah, daux gaux nor, tov daux gaux weic deix maaih norm baav hoc-dauh oc, nduov wuov, maaih dauh muoc nor kov loqc fiev daaih, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung orqc, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung. Ninh hnamv mv doqc ninh nyei mbuox orqc, mv baac se gorngv deix cuotv nyei naaiv. Ninh gorngv ninh zuqc ninh nyei nqox fai mborqv nor mun haic nor. Ninh naaiv lorqc, ninh fiev daaih camv nyei naaiv, mborqv ninh mun daaih camv nyei. Ninh tov daux gaux weic ninh. Naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc, weic haaix diuc jauv, mv baac gorngv ninh zuqc mborqv. Ninh fiev daaih camv nyei. Ninh yaac maaih baengc nyei, fih hnangv nyei nor, gorngv ninh yaac maaih baengc. Ih zanc naaiv ninh caux yiem jienv naaiv dienx taaih muangx jienv lorqc. Muoz hiuv duqv meih nyei oc, dongh meih fiev ndaangc dangh daaih wuov, yie mv gaengh duqv dau liuz nor, meih aengx fiev daaih naaiv nor, dingh mbuo daux gaux weic meih. Tov daux gaux weic deix dauh muoc oc, ninh dorng jaax mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei, ninh nyauv sic se haaix nyungc la'haaix, se laengz zingh dongh mbuox waac daaih dengv yie mbuo tengx jienv daux gaux weic Yaac daux gaux weic deix ziex dauh gux yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung laanh ninh mbuo muangx dienx taaih, jomc hnyouv gan jienv muangx dienx taaih naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv haih mborqv nzaangc, yaac maiv haih zatv buoz-ndoqv nyeiz bun naaiv laai. Liuz naaiv haiz gorngv oix zatv gorngv mv baac maiv haih zatv. Weic zuqc dauh baav ninh muangx nqaang, muangx liuz nqa'haav mbuo cuotv liuz ninh daaih muangx, ninh mbuo zatv dauh baav mbuo yaac maiv buatc fai nor. Hnangv nor se maaih ziex dauh gux naaiv mbuo gorngv tov daux gaux weic deix ninh mbuo, ninh mbuo yiem mv bung naaiv ziex dauh gux naaiv, za'gengh qiemx zuqc daux gaux weic ninh mbuo nyei mv bung nyei hmuangv doic naaiv, fu'jueiv hlo deix naaiv ninh mbuo ganh mingh yiem, liuz nor guangc jauv gux fai caux ninh wuov dorn mbuo fai naaiv, buatc haaix jangx gorngv maaih fun-faqv naaiv nduov za'gengh jorm nyei lorqc, mv baac buatc mbuo haaix jangx gorngv ndoqc deix fai, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc. Liuz hnangv nor bun Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Yie dorh mbuo daux gaux guonx naaiv norm ziangh hoc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, hiuv duqv nyungc-nyungc, maiv maaih yietc nyungc bingx duqv mbuox Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo yiem hmuangx jiex nyei dorngx bingx jienv, maiv baac mienh buatc, maiv baac mienh hiuv, mv baac Ziouv Tin-Hungh buatc, Ziouv Tin-Hungh hiuv. Ziouv, hnangv nor tov meih ganh bun mbuo dauh dauh zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, liuz yie mbuo nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh fiou nzengc yie mbuo maengc, bun benx cing-nzengc nyei singx dinc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac Ziouv, weic ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac gengh longx haic njaaux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh tengx yie mbuo dauh dauh yiem naaiv, mv gunv yiem Taiv deic fai yiem Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv, ih jaax hnoi gengh buatc maaih zuiz faanv jienv camv haic. Mv gunv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev fai faanv cuotv yiem jiu-baang, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo gengh buatc haiz naaiv deix fienx, yie mbuo gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac gengh hnyouv mun hnyouv nzauh haic. Tov Tin-Hungh ganh tengx naaiv deix yietc zungv norm-norm guoqv, norm-norm jiu-baang, dauh dauh jiu-baang doic haih za'gengh duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh fingx ninh mbuo nyei maengc, bun ninh goiv hnyouv nzuonx daaih horpc hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun, yaac fuqv fin-saeng mbenc naaiv dongh Ging-Sou bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh muangx nyei mienh, muangx liuz haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jaax. Yie mbuo jangx taux dauh baav jiu-baang doic, mienh muoz doic, ninh mbuo duqv jiu tong fienx daaih. Maaih camv dauh nyei dongh ninh buangh kouv naanc, maaih camv dauh nyei dongh ninh buangh nyei sic za'gengh hniev bun taux ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo nyei, maaih ziex dauh ninh mbuo nyei baengc tongx fai ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai, fai maaih ziex dauh yiem hmuangv doic nyei la'nyauv nyei sic fai fu'jueiv nyei jauv fai, hnangv naaiv dauh muoc ninh buangh zuqc nyei sic se ninh m'jangc dorn zanc-zanc zoux cunv, zoux nyauv, mborqv ninh, hoic ninh nyei sin. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo haiz fienx yie mbuo gengh haiz hnyouv mun. Yie mbuo haiz fienx yie mbuo za'gengh haiz korv-lienh haic. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv gauh korv-lienh yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh zungv hnamv haic naaiv dauh muoc, weic zuqc naaiv dauh muoc benx Tin-Hungh nyei m'zing mienh. Tin-Hungh zungv oix goux, Tin-Hungh zungv oix mbenc. Tov Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz mbenc naaiv deix sic. Tov Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz naaiv deix mienh, hnyouv orqv nyei mienh, ciouv nyei mienh, cunv nyei mienh, haih bun ninh mbuo duqv zipv yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc ei Tin-Hungh nyei eix. Yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo yaac jangx taux maaih camv dauh nyei muangx dienx taaih nyei gux, dongh ninh mbuo mienh gox mienh maaih ziex nzunc ninh mbuo gengh haiz ndoqc nyei, yiem ninh mbuo yiem laangz fai, yiem jiex mbong fai, yiem biauv fai, yiem maiv fu'jueiv yiem fatv ninh mbuo fai, ninh mbuo gengh haiz ndoqc nyei. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv deix yietc zungv mienh gox mienh, zoux die, zoux maa, zoux ong, zoux gux. Ih jaax hnoi gauh camv se lunx wuov baan, ninh mbuo ganh cuotv mingh cuotv wuov naaiv, mingh maaiz gong, lorz zinh lorz nyaanh yiem mungv gu'nyuoz, yiem laangz se kungx maaih deix ong gux mbuo caux fun fu'jueiv faix-faix nyei. Ziouv aac, ziex nzunc ninh mbuo gengh haiz ndoqc fai? Ziouv aac, tov meih ganh tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo duqv liuc leiz maaih dienx taaih duqv bun cuotv, bungx cuotv, njaaux cuotv, njaaux Ging-Sou waac cuotv, gengh benx yietc nyungc nyei qangx, yietc nyungc nyei jaa-sic, dongh njaaux fai orn hnyouv fai zoux doic bun naaiv deix auv gux mbuo, auv ong mbuo, ziex dauh dongh ninh mbuo ndoqc nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun naaiv deix waac haih orn hnyouv, haih zoux ninh mbuo doic, haih bun hnyouv qaqv ninh mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo guon ih muonz nyei ziangh hoc tov meih ganh dorh jienv ceix en ceix fuqv yiem mbuo, aengx bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem dinh norm leiz-baaix hmz. Tov dorh jienv gauh kaeqv aengx jiex mingh jiex daaih, weic naaiv deix i diuh hnoi ndaangc oix nzuonx Taiv deic, tov ninh ganh ziux goux beu dorh jienv yietc zungv nyungc-nyungc sung nyei, mv dungx maaih la'nyauv nyei jauv. Yie mbuo ceng taaih meih naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Mienh muoz, hnangv nor se baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh goux jienv, ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh muangx dienx taaih mienh, ih zanc zungv maaih baeqv lai mienh nyei naaiv, se laengz zingh camv. Maaih ziex dauh ndongc waac mborqv nzaangc daaih se buatc nyei oc, buatc nyei, za'gengh buatc mbuo orn hnyouv daaih, fiev nzaangc daaih, zorqv yieqv daaih, taux fin-saeng mbuo za'gengh laengz zingh camv. Se ih hnoi dingh nziouc naaiv dingh hnoi maiv buangh daaih oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laaix hnangv nor bye bye mienh muoz oc, laaix. Bye oc, baengh orn nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv.